criminal case pu karwak ajoine BJP candidate Horen Singh be batai ke thom puthot rat angno ke chepaklan. Hamran constituency angkang tharwit chirop along Horen Singh be aphan vote kerek pi amai kangni. Lamding road kilometer trehini atwar akung along bofong asar ke bat amai kangni. Supreme Court hukum ki piateng si non apong Lok Sabha kinik along karjabdun MP candidate atum anta jong si case do pulote chethan nangji mate pangdak nangji puateng si kedamtang jangmini phatroxiani BJP candidate Horen Singh bepen Samoguri downtown holiday resort along Phirangkamai pedopon anparta Supreme Court atum batai ke thom rat angno chepakang dak nangji puateng si pini metha quarter hemalong batai ke thom ke chok Phirangkamai phapon alang like jai tengke nenu fan police atum hinia case register lo system lasok criminal case evidence witness lapente approve kabe ajoine chikro jonjoni ang bonglote criminal case amatsi pavidat pupusi Horen Singh behin pen ningjepon hako hudningkan pharu hinia prang pusar vai song pen jeksoy atum lumba jong along rialong bangsi halaso jingbai atengsi Jamuna Par angkang along kido asar do anta sorgari gangbura do anta jingbai atengsi pini chedon sarpen bopong asar longsing dia phan puthot Jamuna Par kachari jia phan hukum pilo bangso jutang arona tengsi longki be pensi puhu phunglo Jamuna Par mojang kang kimatha ke penaji dinglos tame nilihola kadoka be lamin thana medet postame biniani labangso abo phongasar ki pon ki sompon ki pachun labang ke nitum rat ahin pen ning samjin rat mate longria sar rong sar ruba sar pen rat pen sikai sisiwet itum cirung pensi bini nitum labangso phongasar ki abang tum pachun ponlo lapen kadoka be kitong et nidat stame tum pini kitong an make ninga rong pen ning samjin pen muhat nitum kapuripon la solu alang tum rat hin medeng pen pakalo lasi pini bera bangkini tum kato kabe lumjong lum jiarat same itu malangli biasa ho pasitum phongasa pu hokon pakapo dengpon pakapo positum parai ponlo Pinis nerkep Hamran MSC constituency angkang tharwik cherop along ye Mongol Singh timung tol amai pejutpo bangso ke pajut BJP tol amai along alhi sarpo ye Mongol Singh timung Hamran VDC chairman Sar Singh Bangcho Pratap Terang pendanglo BJP claim bang atum chetong dungsi mailong RDP dun bini bangso mailong ke pajut pon alhi sarpo ye Mongol Singh timung pen lam theke jai pon ke BJP candidate Horen Singh biaphan pahai dun lote Karbi Anglong aratum di Mahasau district arar akemang chunpo puta jaipon laso mailong kaprek kongres lapente independent pen bangpli BJP long chepau dun Hamran pen berita pangdapon pabitro kathar news 24 Karbi Anglong AGP song pen Horen Singh beaphan se cherap dun po Pini Dipu District Press Club of Karbi Anglong Thiek pen DPCKSI Hemlong AGP song atum pen Phirangkamai kanipon bangso long Karbi Anglong arab tum AGP song along kido ana klembang phuklembang pe tum anta ke bangji MP election hotke BJP candidate Horen Singh bialong si cherap cheto dun popusi pini Karbi Anglong District Committee Maipu Samsung Group pen Phirangkamai long pangdakpo Pini Hamran constituency arlo along ni phai sirkep ani tharwe cherop along BJP party atum vote kerek amai nipon ye Mongol Singh timo amethang avot ador keso banga phan pinang ni Horen Singh biaphan sipina palam the thante kang bangso mailong chetong dun pen Pratap Terang harmony be BDC chairman Sar Singh Bangcho Pitor timu alang litum pen chetong dun pen mailong samjin pen pichun pon dongkam pen berita pangdapon promes terang news 24 Karbi Anglong